Tuithanjak horbuthanai birindia takhok Biswajit Debormano chuko talrongbui ogo chuwe tubui phainai bumabupha nukhung chukti chugyatike buini nungmahai buini simahaida khlaimano honi buini nukhungo satung hinya watino wati hinyawi mula thangi bui haikeno kuchu kotor snamna imang nuhurui chukti chugyatikeno lekha phurungino horbuthanai bedago sebo khlairibani Tuithanjak Biswajit Debormano phiaba bumabuphani imang te wansukma tongmani busajla baino bura burishuk sugya ngmani jorao busajlani kurio tongwino langma sasuna hanei tongjamani wansukti ngliya gototisi ungsiu Tuithanjak Biswajit Debormani bumabuphani imangno ongoi thangka tamoni hirmale thina krei tutuino buini yaphabo klaye thina nangka sungsano yakari sakni kurini hik tei busa buma buphano yakarino langma arina nangka Biswajit Deborma haikeno apati mungno tuye hayung haste ganangino kha khamlaimani abo haikeno haste hapangni bukhakte takuk Biswajit Debormani logi somno busate takuk Biswajit Debormani buma buphano naikonna bagai haste hapangni bukhakte gosiwi seboglimani phiaba takuk Biswajit Deborma ni buma buphano tiyoda khitatike khitari tonikha takuk Biswajit Debormani hik Susmita Riang bisi kaisa rongui rangbuya maibuya tongna suda nok rui tabuk Biswajit Debormani buma buphani ingkai satai kelayo tamo saya kelaikena Biswajit Debormani buma bupha busajlano saya nengya kasing bomol haike satung tungmano sia wati wamano siake buini hugo samung tangai busano rong furungi sebo khlairimani aboda saya angkana Biswajit Debormani buma buphani tamoni bagai Susmita Riang bukrajuk bukrano pogui thangkana asudda saya khlaikena busano tori logi tuwi phaimani yagulo Tuithanjak busani bodlabo sebok manka tei pension bo mano hingke bukra jukno ke tamoni bagai tongnano kri chana naikri ke tonimani khlaikena Biswajit Debormani hik Susmita Riang belanyo lajma singsa patimu ongoi tongkha tabu lukurokni buskango nainedi Biswajit Debormani buma buphani nukhung hukum busuk jorate tongnani nok tong sanani maitong borokni khoktino sraisreke sini Tripura News Bharat channelni mangpriwo abo Tripura News Bharat snabui samaniya kubui kokno kari awai mongkhlaya Tripura News Bharat channel khananadi tamo khlai tonikha Biswajit Debormani buma buphano Biswajit Debormani hik Susmita Riang Report Tripura News Bharat nana je nong nogo sungto nugi mankha nong ni nok hugrong ni obostha rok phainu phakya pheba tini top hani bagai tini langma sokha andolan khlaitani yakaba fight khlaitani nini serai mane Tuithanjak Biswajit tabule tam bo hai party mungni bagai tini nong camera buskango phaina ba lukuni buskango kok sanan nangkha angkai pension bagai ang sab agi teng maning kha ana pension mata jora ang sala thimani angkari tam chai basinai ang abun na yuta nini je nini sajlani para nini paham jok ane baham jok pension mama yan sawa inte pension mangka bo man khani sawa ek bosora durga puja nda bolota lai thanai bosoro lai thini bosora bisang kata angka ga ek bosora kata kali ni durga puja lai kai poila ni durga puja lai kai poila durga puja wa ano 4000 samai soho phaye ripika bulmabu phayo tabu sujora khai nono kolok khaya ba nono goyeda khlaya kolbo khlaya ka hamde tongmon nai phiya busajung bagai ri paikha ri bo na phaya no phunok pai di busana pana ang khatang oi tongo pension ko ang saimaya pension se maya ne sawo ang kai samai kai kiri kalang kha 10000 pension hapka samai jo jona 5000 na ham jo bai no 5 picha bo roya busu bisiro ka kharang hoyang mani bisa bisa kawai tongkha kanyorok phun nok ek bosor tabu koi mas ka pas mas ka ek bosor 5 mas ka no rang samlo ya norok le tam khai salai tong nong juang rok khaloi abo bui pe kai jawang kai u hajira thangwang kaham ko hajira thangwa suang rok songoi phalo kasai pokoi phalo muthung thitung rong nong ni phali jabo thailei rok phali jabta mungsa puri nadi rang puri
ang ambil kerja aja. nge tabuk nini baham juk nole noro kol lo khara khlai Kelai mana rang rohi maya ini sawo suka no kelai rang rohi maya jadi hanya mah besar mamba sekali masih saya tong tipu bukan apa ya kayak ini sawo rang rohi maya sawo enggak kayak baik nih gas kelai yang ini ukil lemang rangnya nang noi rang rohi maya sekali masih rohi maya sawo borai no pon kelai sung lai box rohi ya kok sama nge tabuk এক বছর 5 মাস enggak tahu. Abu sekarang tuh 3 bosat tangka ang selalu tinggal nih. Tahu apa na pension maya manghisaw. Ang pension mana nang ano. Abu ko sanang tam kule pasinay. Ba ano pusinay saw. Na sinay pe ang kay. pusina rok ngke bo puru kokri ka ang mane kokri mane Oh, biblok kay pero na bok sajak. মন্ত্রী ফেব্রুন সাজাক নর না পুসিনাই বো কুরি Pusinay পুসি pension bo dinay saw. নে ফিয়াবা তাকসু জরা মুংসাপন মায়া Maya, no ako maya. Kutaw maya. Ani busay ba siyang maray busay ng pasin niya ng bagay. Busay na di buhog rajak. Ito baka ni tola ni pathor kay ringway. Babu na nay kabana naya. ngai ningje tabo buini hugo kamla thango Tango. khlaisao norok salok phalitam rogle mara macha Akay samay kuri ba. Oh habaro kay kisama sawa. No kay masimusaya kan ni. Yang ya tanani samay kuri pati ni masawta. Sala pati ni masawta. nini cheraite obono thinaino barite toritong mane pusela rok toritong Jela kuri ka ampur ke chen tong chimo. Abo bon porba botiyoy. sudu nini cherai sila masono Bibile agin yang sungguh kaya ba. Boni porba botiyoy ko alam ba hiya. tabo nam juk no norok kol khaipano norok pension maya kes klaija kwbangma kok tiklai norok no sahori tongo ta Mane bo pension maya. Angka ang office phainan ni na office mane. Ani office phainan ya mago ni bu phane le. Oh, engko koi le saphai jing je office thani. Aro sungre nai di. Angkai jaga thandi ni sao bo. ketam tam rok mane norok jemai mase rok ni Saka. sakatam rok ni sahar rok Oh, sojana bo thai ro. Angkai ba phale jadi akhai ro sao. Ang rang rohi maya ni sao. sejna bothero phalaisa di ba jema mane phalaisa di Je man phal jadi akhai ni sao. Abo kun ko diba. norok je usuk umor sakrangi tongkha buri juk bura angi tongkha baike okok rok sada kana mane nini wan suk male bobo hai tamne bagin rok no baike kok sarman klai Kapon ni wan cuma tama agin ko khabiang thangla ba. agile tam rok samani norok no Agile pusine hin sao ba. Dai chable pusine bon pusine bukha bu sao kai. Pension bo dinai hin sajak. nini angsla thimani yagolo bole chakri rok mara bangkha Offer double bile. Logi anas kaya mani office hoite bo phega offer biblok man bo offer pegang kai logi double offer man double bo. tamo je tabo norok nini cherani de thangi soiri mani rok norok pension rok na hanan puru office rok thangangke norok no soi rok le nara nakha namjuk Na ke odina. Ona wai no insurance rang dinani hinoi. Samai telang wai thango baham juga noro busaju ani ham juga no se telango. Bo phaje telango gari auto reserve khlai mono office. klangmani yaglo norok no tam khla kya Telang mani yagola ani to khorang paya. Besat mani somatan jenis sempai. Ang to khakam ikabo. Ka phakai na tamongka mokol bo durai. Nai chung maya lekha bo sinarung ya mu ponda sinarung ya. Ekta ai ko sakang kisa si maka. Gila ma chaina na nang ka kotot. Kang si malia ne bokol jang itu ka. Ko paya. Jang to ka ani besai bo loge chung ku ta sia ka bo sada. Besat thangoi nai na ni ko thinai nai thangai na lama ka sar bo abai thaga. Oh hakin boni bo pasak kai ka. Kai na soina ka insurance ni rang ni nani. Rang mana ni sama ju. Kai 11 lang maka kai ke sara tong nai na pas 1 lakh ni nani chung jana 5 lakh bang nai nani ni sawai anak lang wai mono bisa go auto reserve khlaya bisa mari thi mani sorodo a kok se maya jawab no tong ka pasaka ma ba go leng o si jaw khlaya kai na bo bihi bai bo sa bai bo sa juk nogo kelangka bo sa juk ani bui maku ani hamjo bono kelangwa kai kama jung no kelangwa ana tetet lang ya murku koto-koto misalkan mani
부산어 까마니 부산어 녹야 아제 더 째릉이 어떠래 잡혀 강바 아니 아는 너 까셋랑 까보 부타마야 뭐 너 까셋 너 기랑 가 부타시야 그냥 뭐 거더니 전좀 말이 와이 아너 취디 원래 수이만이 아이고 타야 레시지 말이야 타야 레시야 아니 뭐 타니 시야 티만이 땐디노 티만 따인디는 도 어피서 মানে সকমান 땐디노 তা 정만 따지나 팔십이 어피스랑 해라 뭐 뭐는 어피스 다 와르는 뭐 디티도 뭐 아르는 포스팅 또 우리 마사 그러니까 아파르 올라가 태가 에가라랑 뭐 말이야 보다 뭐 말이야 그러니까 부산어 가마들랑나 히노이 뭐라 랑 빠서 jadi 부스부로가 아버지는 당거이 뭐 다이로 가부터 그랑 마이카 아니 pension 신장 tabung nayo joto orang thangpana no kuri phana khaipuna মানে চাউই টংনানি নুং হিলে চাই টংনানি। উমর চাকরা তাবু বড় মানে খুনি বুনি হুকো কামলা খাই ফানামো তো 아니 이제 척대 정사 장사나 그 감락 할 자와노 뭐 저도는 빠간 거나 사고 나는 야고 나네 부르서 부라나 아니 바타 저랑 만나나 펜션 바타 앙살라 튀나니 농 사기리 클리 자리 이야 가이바 니니 사기리 클리 마니 농 펜션 야가 합 마웅 라이나이 아장 나요 어때 만나이 레나 ya kai una kore 닌 밤 좀 붕 땀시 가모 susu dari ya bupani mo kai milen dari ya bumani mo kai balin ya 닌 부숙나 카탕 파노 농 누기야 타마 누기야 nungya 누기야 닌 부수로 우모롱 카 butang kong kena 4버섯 Patang purut yang masyarakat tu, lupa tabu busungka, jadi saat pasu, 4버섯 짜봉 니니 saat bosor pas mas. 니니 산몽 함께 뭐 চাকরি খাইকা নিনি বুসলানি বদলা কিন্তু ন ও চাকরি নি পেনশন পানো রিথিন অমাতা Aku naik ta. Tuitanjak horbutanai birindia takhok Biswajit Debormano Chuko Talrambui Ogo Chuwe Tubui Phainai Bumabufa Nukhong Chukti Chugyatike Buini Nungmahai Buini Simahai Khlaimano Honi Buini Nukhongo Satungo Satung Hinya Watino Wati Hinyawi Mula Thangi Bui Haikeno Kusu Kodor Snamna Imang Nuhurui Chukti Chugyatike Lekha Furungino Horbutanai Bedago Shebo Khlairibani Tuitanjak Biswajit Debormano Piaba Bumabufani Imang Te Wansukma Tongmani Busazlabaino Bura Burishuk Sugya Ngmani Jorao Busazlani Kurio Tonguino Langma Sasuna Hane Tongzamani Wansukti Nglia Gototisi Ungsiu Tuitanjak Biswajit Debormani Bumabufani Imang no Ongui Tangka Tamoni Hirmale Tina Great Tino Buini Yapawo Klaye Tina Nanka Sungsano Yakari Shakni Kurini Hik Te Busha Buma Bufano Yakarino Langma Arina Nanka Biswajit Deborma Haikeno Apati Mugno Tiye Hayong Haste Ganangino Ka Kamlaimani Abo Haikeno Haste Hapangni Bukakte Takuk Biswajit Debormani Logi Shongno Bushate Takuk Biswajit Debormani Buma Bufano Naikola Bagai Haste Hapangni Bukakte Gosiwi Shebogrimani Piaba Tabuk Takuk Biswajit Deborma ni Buma Bufano Tiyoda Kitatike Kitari Tonika Takuk Biswajit Debormani Hik Susmita Riang Bishika Sarangui Rangbuya Maibuya Tongna Suda Nok Uri Tabuk Biswajit Debormani Buma Bufani Ingkai Satai Kelayo Tamo Saya Kelai Kena Biswajit Debormani Buma Bufa Busazlano Saya Nengya Kasing Bomol Haike Satung Tungmano Sia Wati
wamano siyake buini hugo samung tangai busano rong furungai sebok klairimani aboda saya angkana Biswajit Debormani buma bukhani tamoni bagai Susmita Riyang bukrasuk bukrano pogui thangkana asukda saya khlaikana busano tori logi tuwi phaimani yagulo thithanjak busani bodlabo sebok manka tei pension bo mano hingke bukra jukno ke tamoni bagai tongnano kri chanam naikri ke tonimani klaikana Biswajit Debormani hik Susmita Riyang belanyo lajma singsa patimu ongoi tongkha tabu lupurokni buskango nainedi Biswajit Debormani buma bukhani lukung hukum busuk joratei tongnani nok tong sanani maitong borokni khoktingo srai ke sini Tripura News Bharat channel ni mangkriwo abo Tripura News Bharat sanambui samaniya kubui kokno kari awi mangklaya Tripura News Bharat channel khananadi tamo khlai tonikha Biswajit Debormani buma bukhano Biswajit Debormani hik Susmita Riyang Report Tripura News Bharat nana jenong nogo sungto nugi manka nongni nok hugrongni obostaro phai nuphaikya pheba tini top hani bagai tini langma sokha andoron khlaitani yakba fight khlaitani nini serai mane thei thangjak Biswajit tabule tam bo hai party mungni bagai tini nong camera buskango phaina ba lukuni buskango kok sanan nangka angkai pension bagai ang sam agi jeng maningkha ana pension bata jora ang salak thimani dangkari tam chai basinai ang abun nayuta nini je nini sajlani para nini baham juk yani baham jok pension mo mayan sawa itu pension mangka bo mankani sawa ek bosoro durga puja ndabolata lai thanai bosoro bisang kata angka ga ek bosoro kata kali ni durga puja laikhan kai poilan ni durga puja laikhan kai poilan durga puja wa ano 4000 samai soho phairi phika bulma bo phayo tabu sujora khai no kolok khaya ba no goyada khlaya kolbo khlaya ka hamde tongmon nai phiya busajung bagai ri paikha ri bo na phaya no phunok pai di busana pana ang khatang oi tongo pension ko ang saimaya pension se maya ni sawo ang kai samai kai kiri kalang kha 10000 pension hapka samai jo jona 5000 na ham jo bai no 5 picha bo roya busu bisiro ka karang hoyang mani bisa bisa kawai tongkha kanoro phun nok ek bosor tabu koi mas ka pas mas ka ek bosor pas mas ka no rang sam lo ya norok le tam khai salai tong nong juang rok phaloi abo bui pe ka kai jawang kai u hajira thangwa ang kaham ko ka hajira thangwa suang rok songoi phalo ka sai pokoi phalo muthung thitung rong nong ni phali jawa thaile rok phali jabta mungsa puri nadi rang puri ang ami ko chonja ngetabuk nini baham jukno le norok kol lok khra khlai khlaiga khlai mani rang rohi maya ini sawo sukano khlaiga rang rohi maya chali hanya ma busajong mamba sekal mangsi sai tong tipho phupno pa ya khai ni sawai rang rohi maya sawo angka kai bai ni kes kalayo hanoi ukil mang rang ni nang hanoi rang rohi maya sekal masuk rohi maya sawo borai no pon khlai sung lai box rohi yak box sama ngetabuk ek bosor pas mas kata bu abu sekarang tuh tin bosor tangka ang salut ini tahu apa na pension maya manghisawo ang pension mana nangano abu ko sanang tam kle basinai ba anu pusinai sawo na sinai pe ang kai pusina rok ngake bo puru kokri kang mar kokri mana biblok kai pero na bok sajak মন্ত্রী ভাইবরন সাজাক না রংনা ফুসিনাই বকুরি ফুসি pension borinai sawo নে ফিয়াবা তাক সুজরা মংসাপর মায়া maya nogo maya utaw maya ani pusai ba jang no rai pusai na ba sini ba kai pusai na di bogra jak tetap bekha ni tolani pathor kai ringwai ba punan nai khabana nai ya ngai nংসে তাবো বুইনি হগো কামলা থাঙ্গো thango খ্লাইজাও নরক সালক ফালিতাম রগলে মারা মাছা akai সময় করিবা ও হাবারো ka kisama sawo no kai musi ya kan ni yang ya thanani সময় করি ফাতিনি ma jauta sala ফাতিনি jauta নিনি চেরাইতে অবন থিনাইনো বাড়িতে তরিতং
মানে pusela rok to tong Cila kuri ka ampur ke centong cuma. Abo bon porba botiyoy. sudu ni chere chila masono Bibile agina songsa kajawa. Bon porba botiyoy ko anam na hiya. tabu na hamjuk no nor kol khaipa no nor pension maya cash klaja kwbang ma kok tiklai nor no sahori tongo ta Mane bo pension maya angka ang officer phainan ni officer mane ani officer phainan ya magoni bu phane le o ngko koile so phajing je officer thani aro sungre nai di khai jaga thandi ni sao bo ke tam tam rok mane norok je mai mase rok ni Saka. saka tam rok ni sahar bo rok o sojana bo thairo dongkhai ba phale jadi akhai ro sao ang rang roi mai ani sao sejna bo thero phalai jadi ba je ma mane phalai jadi je manan phal jadi akhai ni sao abo kun ko diba norok je usuk umor sakra ngi tongkha buri juk bura ngi tongkha ba ke okok rok sada kana mane nini wan suk male bo hai tamne ba ke norok no ba ke kok sarman klai ka boni wan chuan tama agini ko khabiang thangla bo agile tam tam rok samani norok no agile pusine hin sao bo dai chable pusine bon pusine bukha bo sao kai pension bo dinai hin sajak nini angsala thimani yagolo bole chakri rok mara mangkha offer double bile loge ana soina mani office hoite bo phega offer biplok man bo offer pegang kai loge double offer man double bo tamo je tabo norok nini chare ni de thangi soiri mani rok norok pension rok na hanan puru office rok thangangke norok no soi rok le na kha na hamjuk na khe odina ona waino insurance rang dinani hinoi samai tlang wai thango baham jokai noro busajo ani ham jokai nogo se tlango bo phaje tlango gari auto reserve khlai yoi mono tlang mani yaglo norok no tam khla kya tlang mani yagola ani to khorang paya besat mani soma tan jene senkai ang to khakha mikabo ka phakai na tamong kha mokol bo durai lai thong maya lekha bo sinarung ya mu onda sinarung ya ekta ai kho sang kisa sina si maka gila ma chaina na nang ka ko ta kang si malia ne bokhro jang to ka ko pa ya jang to ka ani ba sai lo ke chul ku ta sia ka bo bo cha da sa thangoi nai na ni ko thi nai ta kai na la ma ka sa ro bo ba hin tha ga o ha ki na bo ni bo pa sa kai na kai na chaina ka e so ro chi ni rang ni na ni rang mana ni sa ma ju kai 11 lang maka kai ke sara tong nai no pas 1 lakh ni nani chung da na 5 lakh bang nani ni sawai anak lang wai mono be so go auto reserve khlaya bo samari thi mani sorado a kok se maya jaba bono tong ka pasaka ma ba goi leng wo si jaw khlaya kai na bo bihi bai bo sa bai bo sa ju no go klang kha bo sa ju ani bui maku ani hamjo bono kelang wa kai chama jung no kelang wa ana tete kelang ya murku koto pesakan mani ha pesano kamani pesano nu ya ate thot jerang ni oto de jak lai khang ba ani ahanong no kai set lang ka bo utama ya bono kai sano dik lang ka uta sia kai na bo koto ni jon mari wai ano chudi bola sui mani ai ko thaya de chiti mani ya thaya le chika ani bu thani chika thimani ten dinoที่มันตายนี่นะดูออฟฟิศอ่ะ mane sok man ten dino ta มันตายนี่นะถ้าชอบไปออฟฟิศตรงนี้นะบอกว่ามันออฟฟิศแต่ว่าเราเนาะบอกดีที่โตว่าเราเนาะพุชติ้งโตดูมาซะไกเนาะเอาพาร์อุลคายเท่า11 รังบ่มาลียาปุตตะบ่มาลียาไกเนาะภาษาเนาะคำว่าตลังนะหิน้อยบ่รอรังภาษาจะดิบุโรกะอาไปนึกทางบ่บ่ไตรอกขาตัวตลังไม่ค่ะอันนี้เป็นสิ่งจังต่างไหนอยู่จะต่อรังทางปนนอกกุริพนะให้นะมาส mane sawi tong mani nung hile ใจตรงนั้น umor sakra tabu boro mane khuni buni huko kamla khai phana mo เออ to อันนี้จะชกติดตรงสังสานาก็กำลังขยับวะเนาะบุจะต้นปากันกันนะถ้าเป็นนั่นยาก็นั่นในบุษบุรานะอันนี้บัตรจะรังมันนั่งเป็นสันบัตรอังสารทีนั่นนี่น้องสักกี่ขยับดินี่อยากใครบ้านี่สักกี่ขยับมันนี่น้องเปลี่ยนชนอยากให้ขับมาองไหนไหนอาจารย์นายกเดี๋ยวมาไหนเลยนะอยากให้อุ้งนักกุย nin bam jung bum tam si komo susu dari yang bukan mau kayak minum jadi yang bukan mau kayak paling dulu
balik ya Kini ni busuk no katang pano nung nugia tama nung nugia ya nung ya nugia. Ni busuk busuk rok umurung kha. butang con kena 7 বছর Patang purut yang masyarakat tu, buka tabu, busungka, jadi yang saat pasu, 7 বছর rok. Tabung nini saat bosor pas mas. nini sanmung ke bo chakri khaikya nini buslani bodla. Kandono o chakri ni pension pano ritun amata. Aku na yuta. Tuitanjak horbutanai birindia takok Biswajit Debormano Chuko Talrambui Ogo Chuwe Tubui Phainai Bumabufa Nukong Chukti Chugyatike Buini Nungmahai Buini Simahaida Klaimano Hani Buini Nukungo Satungo Satung Hinya Watino Wati Hinyawi Mula Tangi Bui Haikeno Kusu Kotor Sanamna Imang Nuhuri Chukti Chugyatike Lekha Furungino Horbutanai Bedago Shebo Klaimani Tuitanjak Biswajit Debormano Piaba Bumabufani Imang Te Wansukma Tongmani Busazla Baino Bura Burishuk Sugya Ngmani Jorawo Busazlani Kurio Tonguino Langma Sasuna Hane Tongzamani Wansukti Nglia Gototisi Ungsiu Tuitanjak Biswajit Debormani Bumabufani Imang no Ongui Tangka Tamoni Hirmale Tina Great Tino Buini Yapawo Klaye Tina Nanka Sungsano Yakari Shakni Kurini Hik Te Busha Buma Bufano Yakarino Langma Arina Nanka Biswajit Deborma Haikeno Apati Mugno Tuye Hayong Haste Ganangino Kakamlemani Abo Haikeno Haste Hapangni Bukate Takuk Biswajit Debormani Logi Shongno Bushate Takuk Biswajit Debormani Buma Bufano Naikola Bagai Haste Hapangni Bukate Gosiwi Sebogrimani Piaba Tabuk Takuk Biswajit Deborma ni Buma Bufano Tiyoda Kitatike Kitari Tonika Takuk Biswajit Debormani Hik Susmita Riang Bisi Kaisarongui Rangbuya Maibuya Tongna Suda Nok Guri Tabuk Biswajit Debormani Buma Bufani Ingkai Satai Kelayo Tamo saya Kelai Kena Biswajit Debormani Buma Bufa Busazlano saya Nengya Kasing Bomol Haike Satung Tungmano Sia Wati Wamano Siake Buini Hugo Samung Tangai Busano Rung Furungi Sebo Klairimani Aboda saya Angkana Biswajit Debormani Buma Bufani Tamoni bagai Susmita Riang Bukrasuk Bukrano Pogui Tangkana Asugda saya Klaikana Busano Tori Logi Tuwe Paimani Yagulo Tuitanjak Busani Bodlabo Sebo Manka Tei Pianchonbo Mano Henge Bukra Juknoke Tamoni bagai Tongnano Kuri Sana Maikirike Tonimani Klaikana Biswajit Debormani Hik Susmita Riang Belanyo Lajma Singsa Patimu Ungui Tongka Tabu Lukurokni Buskango Nainedi Biswajit Debormani Buma Bufani Nukung Hukum Busuk Jorate Tongani Nok Tong Sanani Maitong Borokni Koktino Sraisreke Sini Tripura News Bharat Channel Mangpriwo Abo Tripura News Bharat Sanabui Samania Kubui Kokno Kari Awi Mongklaya Tripura News Bharat Channel Karanadi Tamo Klai Tonika Biswajit Debormani Buma Bufano Biswajit Debormani Hik Susmita Riang Beautiful Tripura News Bharat Nana jenong nogo sungto nugi manka nong ni nok hugrong ni obostaro phainu phakya pheba tini top hani bagai tini langma sokha andolan khlaitani yakba fight khlaitani nini serai mane thei thangjak Biswajit tabule tam bo hai party mungni bagai tini nong camera buskango phaina ba lukuni buskango kok sanan nangka Angkai Pengsan bagai angsam
아기 땡만인가 아나 뺑선마다 저랑 살아티만이 낭그리 땀짜이 바지나이 ang abun na yuta nini je nini sajlani para nini paham juk yani baham jo Bok- 뺑선 mamayan sawa into 뺑선 man ka bo man kani sawa ek bosoro durga puja nda bolota lai thanai bosoro laithini bosoro bisang kata angka ga ek bosoro kata kali ni durga puja lai kai poila ni durga puja lai kai poila durga puja wa ano 4000 samai soho phai ri phika bunma bu phai angka kai tabu sujora khai no kolok khaya ba no goyeda khalaya kolbo khalaya kaham de tongmon nai phiya busajeng bagai ri paikha ri bo na phaya no phunok pai di busana pana ang khatang oi tonggo pengsan ko ang saimaya pengsa semaya ne sawo ang kai samai kai kiri kalang kha 10000 pengsan hapka samai jo jona 5000 na ham jo bai no 5 pi jabo roya busu bisiro ka karang hoyang mani bisa ek bisa bosor bisa kawai tongkha kanoro phun nok ek bosor tabu koi mas ka pas 5 mas ka ek bosor 5 mas ka no rang sam roya norok le tam khai salai tong nong jual rok khaloi abo bui pe kai jawang kai u hajira thangwang kaham ko kai hajira thangwa suang rok songoi phalo kasai pokoi phalo u muthung thitung rong nong ni phali jawa thaile rok phali jabta mungsa kuri nadi rang kuri rang ami ko chongja nge tabu nini baham juk no le norok kolok khara khlai khalai ga khalai mani rang rohi maya ini sawo sukang no khalai ga rang rohi maya chali hanya ma busajang mamba sekal maksi sai tong tipho phupno pa ya khai ni sawai rang rohi maya sawo angka kai bai ni kes kalai yo noi ukil mang rang ni nang noi rang rohi maya sekal maksi rohi maya sawo borai no pon kalai sung lai box rohi ya kok sama nge tabu ek bosor 5 mas kata bu abu sekang to tin bosor tangka ang salu tin ni tahu pa na pengsan maya mang hisawo ang pengsan mana nang ano abu ko sanang tam kle ba sinai ba ano pu sinai hisawo na sinai pe ang kai pusina rok ngke bo puru kokri kang mane kokri mane biblok kai pero na bok sajak menteri magan kai pero sajak মন্ত্রী ফেব্রুন সাজাক নরক না pusina ni bukuri sinai pusina pengsan boli na hisawo nge phiaba tak sujora mungsa pon maya maya no ko maya puta maya ani pusai ba jang no rai pusai na ba sinai na ba kai pusai na di bog raja to bakha ni tolani pathor kai ringwai ba punan nai khabana nai ya nge ningse tabu buini hugo kamla thango thango khlaijao norok salok phalitam rogle mara macha akai সময় করিবা ও হাবার ওকা কি সামা যাও না খাই মসে মসে কাম নি yang ya thanani সময় করি ফাতিনি মাজাউটা সালা ফাতিনি মাজাউটা nini cheraite obono thine ne barite toritong mane pusela rok toritong jela kori ka ampur ke chen tong chu ab bon porba botiyoi sudu nini cherai chila masono bibile agine সংসার পাই যাবা bon porba botiyoi ko anam na hiya tabu nam juk no norok kol khaipano norok pension maya cash klaija kwbang ma kok tiklai norok no sahori tongo ta মানে ব পেনশন মাইয়া angka ang office ফাইনানে ni office mane ani office ফাইনানে ya magoni bu fanele o ngko koile so phajing je office thani aro sungre nai di o khai jaga thani ni sao bo ke tam tam rok mane norok je mai mase rok ni Saka. sakatam rok ni sahar rok o sojana bo thairo longkai ba phali jadi akhai ro sao ang rang roi me ani sao sejna bothero phalai jadi ba jema mane phalai jadi je manan phali jadi akhai ni sao abo kun kontiba norok je usuk umor sakrang tongkha buri juk bura angi tongkha baike okok rok sada kana mane nini wan suk male bobo hai tamne bagin rok no baike kok sarman klai ka boni wan chuma tama agini ko khabiang thangla bo agile tam tam rok samani norok no agile pusine hin sao bo dai chable pusine bon pusine bukha bo sao kai pension bo dinai hin saja nini angsla thimani yagolo bole chakri rok mara bangkha offer double bile lagi anas kayaknya mani office hoite bo phaiga offer biblok man bo offer pe kang kai lagi double offer man ta bile bo tamo je tabu norok nini cherani de thangi soiri mani rok norok pension rok na hanan puru office rok thangangke norok no soi rok le na na kha na hamjuk na ke odina
nawai no in chori ni rang ni nani hinoi samai tlangoi thango baham jo kai no ro busa jo ani ham jo kai no go se tlango bo pha chai tlango gari auto reserve khlai yoi mono klang mani yaklo norong tam khla kya tlang mani ya go la ani to khorang pa ya busa thi mani so ma tan ni sen kai ang to kha kha mi ka bo ka pha kai na tamong kha no kol bo durai nai thong maya lekha bu sinya rong ya mu on da sinya ya ek tai kho sang ki sa sinya si ma kai gila ma chaina na nang ka ko ta kang si ma ya nei bo khang jang to ka ko pa ya jang to ka ani ba sai lo ge chung ku ta sia ka bo bo cha da sa thangoi nai na ni ko thi nai nai ta kai na la ma ka sa ro bo ba hai tha da o ha ki na bo ni bo pa sa kai na kai na soi na ka e so ro chi ni rang ni na ni rang ma na ni sa ma du cái 11 lang mà cái giá đó tông này nó pass 1 lakh này này chung là nó pass lakh bằng này nhớ sao ấy anh lang ấy mà nó bây giờ có auto reserve khai á bây giờ mà đi thi mà đi sau đó có xin mấy giờ bà bỏ nó tông cả bây giờ cả mà bà gọi liền ngồi xí cháu cái này cái nó bỏ đi hi bài bây giờ bài bây giờ chụp nó có cái lang khá bây giờ chụp anh đi bùi mà cô anh ham chụp bo no kalang wa kai chama jing no kalang wa ana tetet lang ya murku koto pesakan mani pesano kamani pesano no ya ate thot cher ni auto de jap lai khang ba ani ahanong no kai set lang ka bo utama ya bo no kai sa no git lang ka uta sia kai na bo koto ni jan mari wai ano chudi bola sui mani ai ko ta ya de chi mani ya ta ya le chi ka ani bu thani siga thiman ten dino thiman tai ni do office mane shokman ten dino ta man tai ni na phai sabi office rang ya bo mono office ta war no bo duty to war no posting to buri masa kai na afar ulo khai theka 11 rang bo malia puta bo malia kai na besana khamat lang na hinoi boro rang pasa jadi bus ka với nó thằng bày bò tay đâu cả tôi lang mấy cả anh ấy sang xin trang tạm này vô cho tôi rằng thằng pa nó cũng đi phá nó phải nó mana sawi tong nani nung hile umor sakra tabu boro mane khuni buini huko kamla khai phana mo to anh ấy je chokte tong sa sang sana ko kamla khai chawa no bui cho tôi nó pakan kana sabi nó ya ko na bursu burana ani bata jo rang mana nang pension bata ang sala thingani no sakri khai jadi iya khai ba ini sakiri khalai mani no piang chon ya kai hap mang lai nai a chang nai yo o te ma nai lai nai ya kai una ko nin bam dung bung tam si komo so sim tari ya bu pani mo kai mi ran jan ya bu mani mo kai bali ya kan ni busung na khatang pano nong nug ya tama nug ya nin busuk umurong kha butang ko kana 7 বছর patang purut masyarakat do buka tabu busungka jadi yang 7 বছর tabung nini 7 বছর 5 মাস nini sanmung ke bo chakri khaikya nini buslani bodla kandono o chakri ni pension pano rithin amata